Эн Сонор кулууп тэрийээччитэ буолаҕын. Оу, бүттэ. Оччо бултаан бараммын хайдах көрбөккө эрэ бараалыахпын Бытта дии да. Онно сыттахпына арай суор хаҥата кэлэн. Харахпын аһан көрбүтүм икки суор кэлэн үрдүгэр эргийэ сылдьаллар эбит. Төһө үрдүккэ сытаҕытый ол? Кыһынчаҕы сүүскэ. Хороҕор били туруора баай хайанан кытыытынан хаамаллар игин атынан. Күҥҥэ икки быһыы килиэп кураана хаалбыт. Кыраны оҕону элбэҕи көрөбүт, трофейнай булду көрбүппүт, олох биэрбэт. Маны хас снежный баран булуктаҕай? Үстүнчэтин түһэт, халгына ыарахан тахарбыт. Сиргэ сылдьыбыт. Погода маннык. Оччолорго нус миэстэ бутту, уон биирис миэстэ бутту. Күн даанда үөрүү-көтүү боҕо. Айанай! Спасибо большой! Туох ханаалар киирдилэр ото бастакы хайаҕа тибултааһын кэлин? Дорогор күндү доҕоттор, Һөҕүҥ подкаст бүгүҥҥү ыалдьыта Спирдон Спирдонович. Үтүө күнү. Дьөгүнэн. Махтаныахпын баҕарабын Чочур Мыраан рестораҥҥа бу үчүгэй баҕайы помещение биһиэхэ предоставляйдаабыкытыгар. Онон кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Спирдон Спирдонович баһаста бэйэҥ тускунан билиһиннэриэҥ да. Оттон бэйэм Аммат улууһун Хомосун нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Бу булка сыстыым диэн буоллаана туох этэ. Обычно барытыйан курдук оҕо сылдьан дэлби кустуугун оттуу сылдьан кустуугун кэлэҕин баран оннук онтон үөрэхпин бүтэрэн армия абыгар кэнниттэн үөрэнэ барбытым оҕуруу ол кэнниттэн бу дойдубуттан тэйэн хаалаан онтон кэлэн баран дьэ куоракка кэлэн олохсуйан дьэ били биир кэмҥэ оннук кэмҥэ били бултан тэйэн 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 иһэҕин Оннук гынан чэ кэнники арааһына дьону кытта били бассаатыгын хайыгын оннук сылдьан били обычный били куорат обычный олохтоох курдук буолар. Ол гынан баран син биир били куоракка олороҥҥун тыаҕа дьиэхин баҕараан ону дьэ дойдуга таххаан дойдуга таҕыстаххына дьэ ол дьонун хаатынан туһанан бултуугун табаарыстаргын кытта бултуугун ону бэйэм буллаан оннук туохха бастакы хаабын 38 сааспар биирдэ ылбытым. Дуо? Ото оҕо сылдьан Булка ким угуйарыгар оннотон улахан тылыһыртааҥ дии. Оттон оҕо сылдьан окко сырыттаххына били оттуу саалбах буолар обычно. Дьон хааты барыта баар буолар. Ону били эдэр оҕолоро куста ардах түстэҕинэн кустата ыыталлар. Ол ол иһин уон биэстээх, он түөртээх уолаттар бары кустуугун дьон хаатынан онтон дьэ аҕам уоллаана оччо булчута суох гынаммын тыа тыа дьонун курдук обычно булчут буолла дии. Һин биир били тохсус кылаас кэнниттэн официально хаатын көҥүлүүр буолбута. Оччолорго куобах баар этэ. Куобахтыыбыт, кустуубут оннук гынан. Билигин даҕаны оннук да тохсус кылаас кэннэ да? Тохсус кылаас кэннэ оччолорго дэриэбинэ барыта оннук буолла. Дьон дьон төрөппүттэр оҕолоро хааларын биэрэллэр биһи тохсус кылаас оҕолоро бэйэбит хамаанда тэринэн куобахтыы барар этибит. Ээ диэ. Оскуолабын санаан кэллим ити саас игин кус кэллэҕинэ одноклассниктарым уулары хаммакка буолааччылар. Эбэтэр үөрэнэ кэлбэтэх буолааччылар. Оннук курдук. Ол быыһар учууталлартан саһан кустуугун, кустуугун. Ону ол кэмҥэ куобах баар этэ биһи хайбытыр. Ол иһин били үөрэнэн бүттүн нэбиэттэн киһи куобахтыы баран. Оннук. Эн Сонор кулууп тэрийээччитэ буолаҕын. Сонор кулууп туһунан кэпсэтиэх. Оттон ол били куоракка манна киирэн да үлэлиибит, ол быһыан манна дьэ хайдара бултуур дьоммут суохтар эҥин. Оннук сылдьабыт, онтон дьэ бу чугас эргин үлэлиир табаарыстарбын кытта мустаммыт ону ол табаарыһым ким Савинов Гоша биирдэ киирэн эттэ саалынан хайаатын да бай бэйэбит туспа хамаандата тэриниэххэ диэн. Хамаанда билин да хамаанда дииллэр дэ. Уонна дьэ ол хамаандабыты ким киирэрин да кыттыһан буллааны дьэ хайы кустаан дьэ биригээдэ тэриниэх. Отуонаар ким кими кытта басса хатыгын кустуу сиппис суох, техникабыт суох, онон дьэ бары ол мустан хайааммыт аны буоллаана бары основном үөрэхпит инженер-программистарбыт үөрэҕим основном үөрэҕим инженер-программист онон те программистар оҥоску дьоннор мустаммыт дэ Бары отут аҕастааххыт деген диэбит курдук. Онну онну бары хаастыыбыт. Отутаҕыс, 39, тим түрдүө донча. Онно бары тыаттан кэлбит дьоннор. Тыаттан киирэн баран буоллаана бары дэйэбин дьоно буоллахпыт. Уонна чугас эргиннээҕинэ маны билбэппит, атын ырааһына улуустарынан кэлбиппит. Онтон дьэ списаннай УАЗика туларынан көрөммүт, ону кыттыһаммыт ыллыбыт. Ол бастакы массыынабыт, техникабыт ол этэ. Уонна дьэ били бултуур тэрилтэ хайаатыбыт ол иһит хомуос, биэдэрэ, дьэ оннук эбиллэн-эбиллэн. Аны бу Дьоннорум табаарыстарым бары алдьархайдык ааҕар уоттур дьоннор симиэтэ оҥоһуллар, туох оҥоһуллар. Уонна кустуур иһи оччолорго даҕаны бу куорат тула ыарахан, билигин даҕаны суох курдук этэ, онон кустуур сир көрдөөммүт бастакы кустуур сирбит ити Кангалассики баран баран ити протока таһынан онно биир ууну буламмыт онно икки хас сыл кустуу сатааппыт кус олох таарыйбат куһу ол иһин дьон суох эбит. Онтон кэнники хаарыйан нам диэки дьэ кэрийэн кэрийэн баран буллаан нам диэки онно сир биир уубун буламмыт онно сыл аайы таххаммыт эрдэ таххаммыт дьэ күлүөһэ уу таһааран иҥиннээн дьонно хайааммыт олохтоох дьону кытта кэлэр дьону кытта булсан аннан хаас кустуу сир оҥостубуппут. Онно чугаста сылдьар дьону барытын кэнники билсэн уонча сыл онно кустаабыппыт. Дьэ, хайаҕа бултааһыҥҥа киирдибит. Эн сүрүн сүрүннээн бултуур, үлүһүйэр бултуҥ буоллаҕа дии. Ити хайаҕа тиийбитим эмиэ мин син биир этэргэ тыаттан куоракка кэлэн баран ити бултааппыт кудаҕаланан иһэн буллаана ити хайдара бэйэм эмискэ хайа булда тиийэн хаалбытым. Игинэн ол туохха Амма үөскээбики, Хочо үөскээбики хайа диэн ол көрбөтөх киһи буолла. Ону бастакы булпун 2005 сыллаахха ити почти случайно бултаабытым. Ол булдум буллааны туохха Саян хайаларыгар, Красноярскай крайга буолбут. Онно буллааны эмиэ тиийбиппит дьиктитик тиийбитим манна. Красноярскай крайга Абакан уонна Хакасия баат табаарыстарбыт туохха ыҥырбыт. Балыктата диэн. Оччолорго түмсүү баарыта Сибирь Сибирь туохтара компаниялара. Ол онно ыҥырбыттара. Балыктата диэн. Аны мин буллаана, ээ мин балыктаабаппын, балыгы оччо хэггээбэппин диэн. Мин бултаабат бултуом этэ диэбиттэр. Аны дьонум булка улахан сыһыана дьоннор эппиттэрэ. Чэ, туох баар диэбит ту морал диэбитим. Улахан муостаах морал сайаан хайаҕа баар буол диэн. Ээ дьэ лицензия ылыахпыт моралга уонна дальше бэйэт бэйэн кэпсэтээт диэбит кэллэхтик. Анараа дьоннорум балыктыыллар. Онон айаннаан тиийдибит, ол тиийэн баран буллаана ол тэрээччилэрбит ыраах дьоннор. Ол булду тэрэй дьону кытта тиксиһиннэ дикэйэ кэлбиппит кэннэ арай хайааллар. Морал суох бултаммат. Козырок бар диэллэр. Только хайаа үһэ таххыахха наада диэллэр. Ону ылынар буоллаххына хебилинэт, оччоҕуна хас барабыт уже сарсыардаттан. Оччоҕуна биһи дьоммут тэринэн барабыт. Туох буолаана суох диэллэр. Ээ, ону дьэ хайа диэҥҥэ таххыбатах хаалаайын кэллэм дии. Ону ээ дьэ баччакырам таххарын хайаҕайдара диэн буолла. Сөп диэтибит, ону тиийэн ман ити Саянско-Сушинскай ГЭС ол водохранилищетыгар биир күнү быһа ол хараабыл айаннаан тиийэн бараммыт. Эттибит да таххар буоллахпыт. Онтугу да дьэ тиийэммит ол онно ким баартай Иван Петрович Черкашин мин кытта дьэ мин эйигин кытта доҕор буолар ыаллаан бастабын диэн дьэ икки аҕа онно таххабыт дьоннорбут балыктыы бараллар биһиги биир сирдьит биэрдилэр уонна спальникытын ылын уонна ол барабыт диэн буолла онон моторунан тиийдин да биэрэккэ кэллин да биэрэктэн просто сразу эрэ таххан бар Ону ити үрдүгүн ханаатахха тыһыынча сэттэ үс хайаатахха ыыппыт примерно түөрт сүүстэн ылаата километртэн ордугу өрө таҕыстыбыт. Ону хайата туруору түөрт атах буолан тахха. Дайда. Аан бастаан хайаатаххы ол таххан иһэн буоллаҕына мин дэлби хайааммыт ол иккиэ буоллахпыт дии. Спальникпын мин спальникпын айка хаалларыахха ыарахан диэн. Биир спальникпын аара хааллардыбыт, иккиэн биир спальнигын хайытыахпыт диэн оннук. Онно ити сарсыарда аҕыстан таххаман киэһэ хаска дьэ үс саҕанайын ол дьэ кырыбаай үүтээн баар эбит. Ол үүтээҥҥэ икки нааралаах эбит. Биир кып-кыра. Онно тиийэн дьэ чэйдээтибит, чэйдээт да киһибит эттэ. Дьэ түгэник чэйдиибит уонна билигин өссө дальше өрө бараммыт. Халгы тахсабыт диэтэ. Таһаспытын хаалларым аны туох көрө, козырок көрө барабыт диэтэ. Уйбаан булан атаҕын астаран кэбистэ. Иннигинэ муота кыйан таккыахпын диэтэ. Ону ол сидьиппинээн бардыбыт. Өссө өрө таҕыстыбыт. Дьон иһин өччөлгө иһин эдэр буола. Таххан баран үөһэттэн аны хайа нөҥүө түстүбүт. Хайа үөһэтэхим өссө нөҥүө түстүбүт. Ол түһэн эмит ону көрдүбүт. Бары корук буолан эрэр. Теперь мен сүүсчэкэ метр буолуо. Ону хайаан баран. Хаама улаханын көрүм уон ыт диэт. Халлаан хараҕынан эрэ ол. Ыттым. Оны таптарым баран туора ыстанна. Ыламан бары дьэ барда элбэх элбэх ону. Сүүрбэччэ буолуо үөр. Онтон маннык тугу гребень нөҥүө түһэн дэхтэринэ өссө биирдэттим. Дьонно мэлис гынан хааллылар. Ол сыыстарым барда да диэн буолла, онтон буоллаана киһим буоллаана өссө аллара оһох биһиттэн ассыллара. Киһим буоллаана чэ эн манна хайаа мин билин баран көрөм диэт. Онно түгэн баатык алларана диэн кини тиийдэ тиийэн баран хайаата. Хаан баар диэтэ онтон көрөтөн баран оо мантан тууллан өссө аллара түспүт. Тууллубут аллара түспүт диэтэ. Дьээн кэлимэ диэтэ мантан хас хуолбун айа хассын төннөн иһэн хайах билин мин иһин хостуом диэн манна хайыам диэт. Оччотон бараммын онно төттөрү үөһэ хайана таххан барар буоллахпыт. Ону ону оччо бултаан бараммын хайдах көрбөккө эрэ бараалыахпын Бытты дии да. Мин эмиэ ханаан буолуо это хайдах даҕаны. Өссө аллара түстүм, аллара түһэммит ону хараҥа буолла. Иһин хостоотум, быарын иһин ыллыбыт уонна дьэ аны төттөрү айаннаатыбыт. Төттөрү өссө да кистээн үөһэ таххан таххан таннары түһэммит ол дьэ үүтээммитигэр хас 12 хаана тиийдибит бултаан. Да туох ханаалар киирдилэр ото бастакы хайаҕа ти бултаан кэлин. Хайаҕа сылдьан баран буоллаана дьэ киһи хайдах эр ылла киһи диэн хэбэбит диэн буолбута онно онно үрдүк хайалар онно буоллаана ол икки аҥаар тыһыынчалаах иһин хайалар. Онтон хайама манна кэлэн бараммын дьэ ол табаарыстарбын тобурдан дьэ чубуку бултуохха наада эбит чубукуга. Манна да баар саха сирэ да бааллар чубукулуохха наада диэн буоллаана дьэ ол чубукулуур сири көрдөөн. Бастаан дьэ манна кэпсэтэн туохха Муомаҕа күһүн дьэ чубукулуу диэн хомунан бардыбыт. Ол бараары буоллаҕына онно били үс күн кыайан көппөтүбүт. Хаар буола түстэ, өлүт көппөт. Онтон тиийэн бараммыт саһыга өтүөхтээхпит хонуттан. Хонуга буоллаҕына икки күн устата эмэ өлүт көппөтө. Онтон үһүс күнүгэр көттүбүт. Көтөн бараммыт, көтөн-көтөн икки чаас көтөн сөбүлэппит төннөн кэллэ. Перевал кыайан туораабакка пленение буолла диэн төннөн кэллэ. Ити хас күн буолла уже алта күн буолла. Онтон ол быраатааммын дьэ таккыйда токкуйдаан көрдүм. Хайда эрэ дьэ ыытыам баҕарбат тугун диэх курдук. Онтон булана давайте бу хонук хонук хонууга сир булан ким эрэ булан тугу булан техника булан манна ханна эрэ бултуохха диэммит онтон хонууга дьэ техникалаах дьон буламмыт биир эбээн сирдьит оҕонньорун буламмыт онно бардыбыт. Түүннэри айаннааммыт. Эбиэс саҕана тиийдибит. Эбиэс саҕана тиийэн бараммыт хайаатах астыбыт хайаатах буоллаҕына ол Нөҥүө хайаҕа сылдьаллар чубукулар. Ону көрөн баран киһибит төннө төннө киирдибит уонна эттэ ол. Бардыбыт, хомунан бардыбыт. Чубукулар аннарааттан барат. Диэммит эмиэ тиийэ хомунан эмиэ түүн аҥаары быһа айаннаан ханна эрэ туохтар урукку табаһыттар дьиэлэрэ тиэммит хоннубут тахса турбуппут. Чубуку бахайаҕа сылдьаллар. Ол аата билэр эбит эп. Бу мал ол диэки баран онно тиийэллэр. Олох чопчу Онтон дьэ көрөммүт ыскырыытына дьэ үөмэн-үөмэн көстүбэт сиринэн үөһэ киирэммит хайаатыбыт. Биир эдэр уолу буоллаҕына хайыыппыттара. Маната чубукулар ханна бара саталларын көрдүн. Аны чубукулар биһи буоллаҕына эмиэ ол диэки барыахтаахтар диэммит. Ону барытын оннук диэ. Сөп манан барыахтаахтар диэн били барытын билэллэр эбит эбит. Ону бараммыт дьэ бөттүнэн таҕыстахпытына оннун тиийиэхпит. Онно таххан истэхпинэ арассыйанан онно бара саттылар диэтилэр. Ону дьэ Үөһэ таҕыстыбыт дьэ. Үөһэ буоллаҕына онно хаар буола тымныы ити синтээп хааланыыта уончата уон сыһылана тымныы буолар онно. Ону туохпут үс үс буолан онно үөһэ тоһууга диэн таһаарбыттара. Онно буоллаҕына онно биир буоллаҕына туох водитель уолга аһаа биэрбиттэр эдэр уол. Хаана ылыппатах уолга уонна мин баарбын уонна сылдьыппыт баар буолар. Онно миигин маннаан олор диэбиттэрэ онтон туох уола буолан да үөһэ уҥа диэки үөһэ эрэ хайаҕа таһаарбыттара. Онно баран тур диэбиттэрэ, уонна хаҥас өттүгэр ол сирдьиппит эбээн турбута. Уонна эдэр уола уола аллара киллэрэн ол үүрдэрбиттэрэ. Аллара киирэн манһаалан тутар диэн. Онно эргийэн баран ити уһун буолуох. Хаһан оннук диэн икки чаас курдук онно тыал буола үөһэ хаарга кэтэһэн. Онтон аллара аһаат ыһаата кэтэс да кэтэс, кэтэс да кэтэс. Туох да кэлбэт. Көстүбэт маны билээт. Онтон бөттөр баар ороҕунньурум көстүбэт буолан хаалбыт. Арааһа тиһингэ бен дьэ хакылыы токкуйда. Арааһа тиһингэ барбыттар быһыылаах, ол диэки барбыттар быһыылаах диэммин. Үөһэ таххамын эбэ хааман истэхпин эрэ саа тыаһыр тас тас гыммытым. Онтука мин билэн турбут сирбитинэн чугаһаанан чубукулар бакааннар ол оҕонньорбут. Оҕонньор биири хаалларбыта, мин миэстэбиттэн баран хаалбыт. миигин эппиттэрин били хайаабаккабын, истибэккэбин бэйэм дьэ булчут дэтээрибин хамсаан биэрэммин. Онтон ол чубукулар ол үөһэ уолга уун утары тахын кэлбиттэр аҕыс чубук уун утары олох уол сүүччэ кэмэдэ кэлбиттэрэ уонча сытамма биири да хаалларбата киһибит. Били хуоппар хуоппар уола. Иннинэ булаан дьэ кэнники ол били олохтоох булчуттар этэллэрин тугу этэллэрин дьэ улаханнык ол өйдөөн истэр уну кинилэр буолааны били элбэхтик туохтук эппэттэр такайан эппэттэр бу бэттилэр манна ону просто истэҥҥин ону толоруохтаах буоллар ол иһин били кэнники да ырыыларбын онно мына ити дьон олохтоох дьон эппитин били үчүгэйдик булкайан истэҕин онно били кинилэртэн профессионал дьон буллаа дии именно бу туох диэн бу чубуку бу мантан ол диэки баран эрэр манна кэлэр уонна маннык тахта манан таххар бу таххар диэн олох били расчеттан хуоттаан этэргэ били профессиональный подход буоллаа дии ону бэйэм сыһайдааммын Ол лаада кинилэр туох диэххэ сөп буолла дии булт омуктуу аныгы туһунан гидтара диэххэ сөп да проводник егер дииллэр проводник егер проводник диир Он хас бу сырыың аайы иһин биир оннук дьон баар ба? Оттон ол эн ханна да тиийдэххинэ били саҥа иһирдэр буолла хеп хем биирэн хеддити уһадьыбаккын. Кодда холор атын олох хаан хеддибатах хигге тиийэн бараҥын онно ол холоро чубукуну хайа булдум бултурдун оннук хайа ханнара ханна били этэгил кэбилээх оккиннени көрдүк курдук буоллаат. Ол этин биир сырыытын билэр манан хеддер диэн оны хем хибиттэр буоллахына ол Ол кэнниттэн дьэ ол туохха Муома бара сылдьыбытым эмиэ. Кэнники өрүгэ баран сөрдүк бултаан сылдьан кэлбитим. Оттон буолаана Муома сырыыта ыраах баҕайы. Транспортнай тагила хастыы эмэ хонон хааттаран. Ону ханан манан дьэ массыынанан сылдьар буолуохха наада диэн көрдөөн дьэ Томпо сирэ буолбут. Уонна кэнники сылдьаммын дьэ бу Сонор кулуубунан бэйэбит сылдьар буолбут сирдьитэ суох. Кэнники айаһылынан бэйэбит толкуйдаан манна иһиккэ баар эбит, манна иһиккэ эбит диэн эппитинэн хааммытынан сылдьан элбэх километры хааман элбэхтэ мэлийэн үөрэннэхпит дии били бу диэки баар, ол диэки баар диэн. Уонна ол тиийэн бараммыт хайаан даҕаны дьэ бултуохтаахпыт диэн уһуннук сылдьааччыбыт. Сылдьан бултаан баран кэлэр. Оннук ол уонча сыл ырыттахпыт буолуо буолла оннук сылдьан. Били бастаан козерогка илдьэ сылдьар саан ханнык этэй уонна бу 2015-кэ ити Муомаҕа 15-кэ баттады Муомаҕа Оо, 2000 онтон уже ол биэскэ, алтаҕа, сэттэҕэ уже оннук ырыттаҕым. Хааҕын уларыппытыҥ дуу, ханнык хаалардаах этигин? Оттон онтон буоллаҕына ол били бастаан онно сылдьан бранинг бар диэн два диэн ол били полуавтомат саалаах этим ол бастакы туох ол кэнниттэн буоллаҕына дьэ били 2005-кэ ылбытым дуу Кристинс армия именно хайаҕа дьаһадьар карбоновостаах американскай туохтаах блезер базатыр оҥолу саан ылбытым ол онтон ла атын трофейдар батын оһаана ол били туттарга ыйааны чэпчэки уонна именно хайаҕа оҥоллубут туохтаах диэн үчүгэй ол били саа карбон булан чэпчэки ба именно били именно туохха хайаҕа сылдьарга диэн оннук оҥоһуллубут саа Оччону билин эн кэпсиргинэн трофейный булка тиийэликпит. Тиийэлик Уох булдум. Хаан тиийэбитий? Олох ыраах. Онтон өссө трофей да диэни билбэппит. Ону просто это хайаа дьон бултуубут. Обычно бу эт эт сиибит, эт бултуубут, ол сүгээн көтөҕөөн эт боҕотун таһаан онтон. Ону томпоҕо сылдьаммыт биир тиккилин биир сыллаах эбит. Нэдиэлэни быһа мэлийэн бараммыт, хаар түһэн бараммыт биир нэдиэлэбит үтүөрдэ бултаатыбыт. Үс улахан трофей. Онно буллаана дьэ ол били эми туох улаханнык сылаалаахтык бултаабыппыт. Ону 600 метриттэн ытаммыт үс чубукун онно кулубутун муостаах үчүгэй чубукуну. Ону хаалларан бараммыт нөҥүө күнүгэр таххаммыт ылбыппыт. Ону түүннэри түһүүлээх улаханнык били улах олох истиилээх. Онтон булана били икки Бу улахан баайы тэбилээччи муостар быһыылаах диэми илдьэ түспүппүт. Онно бу трофейный булуу диэн, трофей диэн тугун хас муостаах трофей диэн били олох понятие суох. Просто үчүгэй быһыылаах диэммит дэ хайааммыт трофейный быһыылаах диэммит дэ дьэ онно дьэ буоһун мээрэйдээн ииннээн баран буллаана. Манна куоракка дьэ кэлбиппит. Кэлэн баран Семенов Иннокентий Иванович ити кини булдунан трофейный булдунан индиректаларын истэр этим. Биирдэ көстүҥсээбитэ гынан баран мин онно улаханнык болҕойбутум, просто бile тугунан кулгаам таһынан истэн аһарабытым, кэпсээбитим. Онно тылга бile өйдөөбөт буолан улаханнык хайаа буолан. Кини кэпсиир этэ диэммин эриэммин хайаабын дьэ көрдөрбүт ону. Мээрэйдээбитэ. Уонна бile дьэ кэпсээбитэ, кинигэ рекордап таҕыста, мээрэйдээбитэ. Уонна мээрэйдээн баран кинигэ рекорда биэрбитэ. Маннык таҕыста диэн. Уонна маннык мээрэйдииллэр. Мээрэйдээн баран чэ быыппараны ону толоруман көрөр хас баал буолбутун диэбитэ. Ону ааҕыаххын да баран ону тиийэн баран мунара кинигэни көрдүм, онто көрбүтүм баалан эптим, онтукум оо үчүгэй баай эбит этэ. Онтугум булан ол онус оччолорго онус миэстэ бутту 11 миэстэ бутту. Чубуку дьон да Аан дойдуга да. Тоҕо Россия саха сирин чубукута диэн Россия кинигэтигэр. Дьон тыл Андреһигиаммын дьэ ол кинигэни көрөммүн үөрэтэммин туох баарый диэммин трофей диэн хайдаҕый тугуй ол аата төһөлҕөн буолуохтааҕый төһө кыра буолуохтааҕый хайдаҕый диэммин диэммин хаҕалаатам. Онтон буоллаҕына өссө да онно тиийэ иликпин. Просто дэби үөрэтэн ол кинигэни үөрэтэн итиэннэ кырдьыбытым оһордахпына буоллаҕына туохха этэ 2015 хаска дуу били интернеккэ көрбүтүм курс биллэрбиттэр этэ. Бile код быыстапкалар буолаллар этэ чулуга ол быыстапка буолар кэмигэр бу измерительгэ курс аһыллар диэн баар этэ интернеккэ көрөммүн ону онно бараммын үөрэнним үөрэнэммин сертификат ылбытым бу официальный измеритель кини рекордов диэммин ол онно бу туохха Россия бултанар бары бу көрүннэрин мээрэйдээн рекордга регистрацияны киллэриэххэ сөп диэн. Дьэ, ол, ол киирэн үөрэммитим, үөрэнэммин дьэ билигин да этэргэ кыратык понятие үөскээтэ трофей диэн хайдаҕый тугуй диэн. Измеритель диэн буолла. Измеритель диэн буолар даата. Измеритель диэн. Оттон ити трофейный булт индустрията киэҥ, улахан да. Ол ону биһи сахабыт сиригэр эмиэ Россияҕа хаама элбэх чубукаха кэлэр бултанар. Ол территорията киэҥ. Инньэ гынан буоллаҕына дьэ бу ону бултааһыҥҥа бу тэрээһиҥҥэ туохха диэммит уонна бу чубукуһуттар саха иһэрин чубукуттан түмүөххэ диэн барыта эмиэ ити олох хаамыттан баран иһэр. Александр Николаевич Тастыгин кыымаан туох инстаграмҥа көрбүтүм ыҥырыы таһаарбыт этэ. Саха иһэрин бу бу чубукуһуттара мустуон хайаан ким хайдах бултуурун игин диэн ыҥырыы таһаарбыт этэ. Инньэ диэммин ол кинини кытта көрсөммүт дэмэ ырбаа кэпсэтэммин давай кырдьык бу хахалар түмсүүлээх буолуохтааҕын вообще дьону да бултадарга хайыга опыт атастаһыахха дьону кытта бултааны хайыннарыахха диэммит буоллаана хайааммыт ити үһүс сылы барда дуу тиккит үһүс сылы барда дии уже бу кэпсэтэммит туох диэн тэрийдибит Саха сирин хайатын булчуттара диэн диэн түмсүү тэрийдибит кулууп буоллаа дии Онтубут уже уонна ол да түмсүүнэ буллаана бу во-первых опыт астаһыыта ким ханна бултуурун, тугу бултуурун, хайдах сылдьарын эптэ. Обычно үйээн курдук буолаата ким эрэ тугун онно дьэ профессиональный бултан ити кулууп биир идэлээх дьоннор туохтаах дьоннор дэ идэлээх буолуота биир дьарыктаах дьоннор устаммыт ити опыт атастаһаммыт буолаана хас Саҥа дьыл иннигэр новогодний корпоративтан тэрийэбит, хору туох кулууптары курдук хайааммыт уонна онно дьэ бу кыттар дьоннору Александр Николаевич Халаяччыны талбыппыт. Кини активнай киһи, кинигинэн дьэ түмсүү онно тэрийэммит онно. Баҕалаах дьонно кэлэн онно кыттыахтарын сөп эбит. Бары кыттан. Бултуон баҕалаахтар кыттыахтарын сөп, бултуур дьоннор кыттыахтарын сөп. Уопсай бу сахалар дьэ түмсүүлээх буоламмыт бу бултуур сиргэ барытаххыхан диэммит. Уонна бу ааспыт сылга бу клуб горноходика бараммыт төрдүө буоламмыт бараммыт мин онно постоянно сылдьабын клуб горноходика в России онно бараммыт да кыттаммыт бу хахалар бааллар диэн ити Россия клубтарыгар дьэ бу хахал түмсүүлээх дьоннор бааллар диэммит ол хайаабыппыт тэрийэммит онтукут үлэлии турар үчүгэй баай дьон бары манна туспа группалаахпыт онно дьэ кэпсэтии-ипсэтии Элбэх ону этэргэ дылы бары хайаҕа сылдьыбыт, билэр-көрөр, сирдиэн да баҕарар дьоннор эмиэ бааллар. Интэриэһиргиир дьоннор барытын онно гыраммыт ол түмсүү тэрийэммит ол. Ити би хаҥа кулууп диэбит ити, ол ити кулууп баар буолар. Баҕа маны сюжеты көрөннөр эмиэ бу кулуупка бу хахайрын олохтоох дьоннору чубукулуохпутун баҕарабыт диэн эһиэхэ кэлиэхтэрин сөп да? Ол кулуупка кэлэллэр буолла дии. Александр Николаевич онно элбэх кини туохтаах Инстаграмҥа иҥҥэ страница бааллар биллэр киниэхэ тахханнар ону киллэрэн. Иннигинэн манна ол элбэх буолан тэрийбиппит бары основном директорна дьон онно бааллар. Ону дьигинэн буолааны биһи ол бile сахалар түмсүүлэрэ диэн тэрийэ сатыыбыт. Бу наҕараадалары хас чубукуну бултаатаххына хайдах биэрэн иһэллэрий? Дьэ бу наҕараадалары хайыахха да? Наҕараада Бу наҕараада буллаана Бастакы бу. Холобура бу бастакы хаамай хаамай бастакы наҕараада. Бу хаамай бастакы наҕараада буоллаана бу горная пятерка диэн. Это бу олус охот рыболов союз бастаан тэрийбит туга. Бу биэс Россияҕа бултанар хайа булдун биэс трофей бултаатаххына ылаҕын. Ханныктары дьэ бастаан снежный баран биири то есть алта трофейтан биир чубукуну бултуоххун сөп. Биир буоллаҕына козерог диэн, горный козел диэн. Алтайга уонна Саяҥҥа бултанар. Онтон биирин бултуугун. Уонна үс икки тур диэн Кавказка баар турдартан онно үс подвидтан иккитин бултуугун. Уонна биир серна диэн кыра трофей. Бу сернаны эмиэ Кавказка бултар. Ол аата үс трофей Кавказ трофейа, биир чубуку, биир горный козел. Бултаатаххына бу Ону бу манна тиийбитим өссө награда тиэрем эмиэ диэн өссө такой уоҕат. Аты снежный барааны ханна? Ман манна бу туох. Оттон алта бар буолла. Алтаттан Россия ханна бара бултуохха сөп. Мен буолан саха сирэ бултаатым. Ону буоллаана мин бу награда эмиэ диэн оо ханна ол ханна ыраах бул награда ол биир икки трофей бултаабыт диэн туохха клуб горных охотников ол хаҥа дьыллаа биэчэри тиийбитим. Тиийэн ону кими да билбэт буоллам. Так аны сылдьан дьону кытта билсэн көрбүтүм кэнниттэн. Онно эрийбиттэрэ ол клубтан. Клубка сылдьыбыт уолаттар эрийэн миигин эн кытта көрсүөхпүт баҕарабыт, кэпсэтии баар диэбиттэрэ. Ровно Москва бараары сылдьар этим да, билин кэлэбин ону диэн ону кэпсэппиппитигэр ону кэпсэтии буолла. Уонна туох туох диэн. Тэн ханнык трофейдааххын иҥин диэн буолла, кинилэр эмиэ бултуохтарын бааралар. Давай атастаһыахха диэн. Биһээ чубукуту бултут, биһиэхэ тиийбэт туохтары бултатыахха диэн буолла. Ээ, оттон бултатаһан диэн только мин бile туох диэбитим биһи мукта бултатабыт ону бile коммерческий булт диэн ол кэнниттэн бile туох бултата кэлбиттэ кэнниттэн кэлээри мин бултатам диэ буолбут. Кинилэр булаан ону бултатабыт диэбиттэрэ. Инньэ гынан буоллааны мин ону кинилэр Киргизияҕа бултаппыттара уонна Кавказка уонна кини эппиттэрэ. Бу дугун курна путевканы ылыаххын наада диэн. Давай быйыл ону ситиһиэххэ диэбит. То диэтэххэ мин уже чубукум бар уонна били горный козелум бар хаамырхын. Үс трофей. Бастаан өссө горный козелгын бултаатаҕын дии. Өссө Кавказка үлүнэр өссө трофейдаат. Биир трофей бултаабытым үллэгэр. Оказывается, икки трофей бултаатахына дугулаган диэн. Ох, давай. Кытаат диэтлэр. Кытаат диэтлэр. Үчүгэй баатык кэлэн, манна кэлэннэр эмиэ үчүгэй баатыгы маана бултан, бата табыллыбыта түргэн баҕайытык кэлэн барбыттара. Онтон кэнниттэн ону бile билбэт дьонум буолла, кэпсэтии. Ону просто маннык олорон кэпсэттим буолаанына, ити булка дьэр дьоно бары тылларын толору дьоннор, потому что репутация диэн туох. Ону Превыше всего. Аны кинилэр ыйыталлар, хайдах гынабытай, ким бастаан бултатар диэбит. Э, бастаан кэлэн бултатын мен бары манаттан бултам диэн. Кэлэн бултаабыттар, онтон бултаттахтара дьэ. Гынан бары тултуппут, онтон дьэ үчүгэйдик билсэн көрсөн дьэ мырдахпыт. Маны ыллыбыт дьэ бастакы наҕараада буолла. Поздравляю! От всей души! Аны да буолатта этэллэр. Давай, дальше барыахха. Бу эн туохха бар диэхин кубокка барыаххын наада дииллэр. Оо, өссө нухаан тиийэр ыарахан буолла. Ну хаалы 13 трофей. 13 трофейтан 5 эрэ трофей бар, онтон 13 трофей аҕыс трофей был. Барыта ыарахан. Давай былаанна оҥоруохха, манна гыныахха, биһиэхэ көмөлөһүөхпүт диэн. Инньэ диэн былааны, конечно, барыта хаччылаах. Ол гынан баран былаана биһиэнэ былаана туох диэн били тугунан. Булду тэрийэр дьоннор, во-первых, бу атастаһабыт, эн киһи бултут, манна күччэ биһиэхэ бултатабыт диэн. Инньэ гынан дьэ маннык схема оҥороммут уонна туох диэн били кэпсэтэбит. Бу бэйэ-бэйэбитигэр итаннара ол тэрийэр дьоннор эмиэ бултууллар, бэйэлэрэ эмиэ. Уонна тэрийэр дьоҥҥо биһиги ол били туох буолбатах себестоимоһынан эттэ. Маны транспортнай расходун уйунаар уонна маннык бултаа диэбит курдук ким биирдэ ол оннукунан ол кэпсэтэн бултуубут. Инньэ диэммит ол туохха баран истэхпит кубок диэки. Онтон буллаана бу хайаатыбыт дьэ бу снежные бу снежные бараны России диэн. Онтугар буоллаана былаан быһыытынан дигинэн былырын туолух эй хаска этэ иллэрэ туолуохтаах этэ. Ону ковид иҥин мэһэйдээн уонна били табыллыбат. Бу былырын ылбыт бу алта трофея. Ону буоллаана бу бу 13 трофейттан хаамай ыараханнык бултаннар дигинэн бу туохтар чубукулар. Маны хас снежный баран булуктаах? Алта. Мин былырыын ити хаһы. Оттон туохха бастакы сүүрбэ туохха сүүрбэ сыллаахха бултуохтаах. Сүүрбэ сыллаахха буоллаҕына Камчатка баран бараммын кыайан бултаабакка кэлбитим. Ону былаан быһыытынан Камчатка бултуохтаахпын, оттон Чукотка, онтон Магадаҥҥа диэн этэ. Ону буоллаҕына Камчатка баран бараммын кыайан хаамай били ыараханнык бултаммыт чубукум буолбута. Онно алта күнү быһа хайа үөһэ хайанан хааман аны буллаан ол били аскын таҥаскын бата үһүгэ сылдьан кыра палатканы кутуйа сылдьан аны Камчатка погодата олох хаппырыс токурлаттардаах тыал аны үөһэ оннук хаама алта күнү быһа ортон хаттонча километр хааман баран кураана хаалбыт. Кыраны оҕону элбэҕи көрөбүт, трофейнын бултулук көрбүппүт, олох биэрбэт. Онтон сылдьаммын эһиилигэр аны бардым. Эһиилигэр баран баран дьэ тэрийээччи этэллэр да манна чугас баар, оттон чугас көрдүбүт, онно разведка оҥордубут бааллар, онно олох үчүгэй трофейдар бааллар диэн буолбут. Эн анна хааман тиийиэххин эрэ наада дииллэр, ону эн эн этэллэр эн тиийэҕин дииллэр. Ыраах онно икки күн хааман тиийэҕин, Ньурбаччы километр хайанан үөһэ уонна били Камчатка сирэ даже маннык италлара барыта туох курдук джунгли курдук просто хайата буоллаана это хаамарга иһин гынан биир үөһэ хайар хаһынан хааман бэлиэн ардах буо түстэ сир түһэ турар бу аллан көммөт Следующий штурм. Онно үөһэ таҕыстах хонньонор эбит. Сэргээдибит. Так, экономим воду. Наардарын бите кэллибит бу. Буквально булуп быһыыра. Буквально булуп быһыыра олорор эбиппит. Ытырдыкпыт. Его по два кусочка. Кусочка. О, хорошо. Погода маннык ассыдыбынаҕар. О, сегодня по две конфетки, да? Сейчас ближе к обеду с сахаром будем пить. Да. Стас говорит, давай сейчас, он говорит, нагрузки, говорит, нет. Олох тохтообот. Түс түс Ладно. Бүгүн бэс күммүт. Продуктовый алта күҥҥэ аналлаах эсэкки күндэ диэри хааман тиийиэхтээхпит. Погода маннык көстүбэт пока. Кэллибит киэһэҕэ час буолла. Үрбэ километр хаамтыбыт 1900 түстүбүт. Билин атын лаарга көһөммүт өссө да бириэмэ бар. Ханаабытын түһэрбэппит өссө даҕаны өссө билин бараммыт погода даҕаны хассан өссө хайа таххабыт. Ребята, это Камчатка. Это мой шестой баран, ребята. В этом году это... 16-й день охоты. Прошел около 50 километров по горам. Стрелял 625 метров. Баргабай, барыла, баяна. Аскын холуранна туох диэн үһү буолан барабыт. Аспытын, таҥаспытын, палааккабытын барытын уубутун кытта сүгэбит. Примерно ыйааны үллэрэллэр. Миэхэ оттон кыраһабас бэйэм саабын кытта ол бэйэм спальникпын туохпун һүттэхпинэ примерно 15 киилэ, 16 киилэ буолар. Ону үгэбин. Уоттар буола сүүрбэ 5 киилэни үгэллэр. Үс киһи алта күнү аһыыр просто граммынан аҕалла. Даже саахары хайыылар ыарахан ыйааһын ыарахан диэн. Ол ону гынаммыт ол баар сирдэригэр икки күн устата хааман тиийбиппит. Ол тиийэн баран үөһэ хайа 1800 метрэ хайа оройугар просто кэлээппити кытта былыт кэлэн туман кэлэн сапта уонна үс күнү быһа тохтообокко хаардаах ардах. Просто улахат. Уонна аспыт аспыт буоланы кэмчи холобура туох диэн күҥҥэ били хаампат сытар кэммитигэр буоллаҕына күҥҥэ икки маннык бу ыстакаан аҕаара кружканан Сарсыарда биир кружка чэйэбит, киэһэ биир кружка чэйэбит. Бүттэ да? Бүттэ. Сөп. Уонна аспыт диэн буоллаҕына күҥҥэ биирдэ сылаас аһы аһыыбыт, сублимированный ас бар пакеттаах. Уонна күҥҥэ туох диэ икки быһыы килиэп, кыра сыа уонна икки кэмпиэт. Өссө килиэппит бөдөҥ буолан кэнники булан икки полоска сухарик оннук. Оннук, потому что аһым буллаана туох барытын үгэһэ диэр буол палаткам таһаҕан саан өссө ботуруона элбэх. Аны буллаана туох палааккатын да таххыбаккын онно кыттыбыт. Аны хытан буллаана дальше барыахтаахпыт ону бултуу барыппытын буллаана ол алтыс күн буолла уже туох Аспыт бүттэ. Аспыт бүттэ өссө биир күн кырдык кэмчилээн ол хаалар диэн буолла. Төттөрү икки күн хааман тиийиэхтээхпит диэбитигэр. Ону биир биирдэ ыһырастаахпыт. Өссө аспыт хайабыт аара ханнары өссө биир банка тушенка кистээппит дииллэр уолаттар. Ону иһиэхпит дииллэр уонна главное уун уун кэмчи. Потому что үөһэ хайаттан уун бүттээн аллараа киирэн баран онтон уулар ыла таһаараллар. Оннук таһаардахтарына олоро биир күнүн ол аҥардас уура таһаар. Ол иһин уун олох строго кэмчилиигин. Холобура күнү быһа күнү быһа хаамабыт. Үөһэ хайа таххабыт. Примерно сэттэ үс даже километры тахха. Ол күнү быһа иһэргэр бу 0,5 кыра бытыкка уну иһэ. Ол уун кэмчилээн. Ону иһин буоллаҕына били организмын үөрэтиэххин наада элбэх уонна Эрдэ дьарыктаныахха наада эппэттэ. Эрдэ дьарыктаныахха наада эппэттэ. Оттон оттон конечно физический дьарык надо еще гынан бара Хатыы диэн этим. Вот именно хатыы уонна тулуур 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 надо, дьаныар надо. Ол иһин буолан мен сыл аайы бу хас уон уон сыл хайаҕа сылдьабын, кытыһынча биэс сылтан сыл аайы сылдьабын, хаста да сылдьабын. Инньэ гынан буолан иһин били үөрэхтээххин Гынан баран туохтан онно. Хайаҕа буоллаҕына бile тулуурдаах буолуохха куттанымыахха наада хараҥа буолуон түн буоллун биир ол сирдьиттэрдээһин буолаҥҥын туох сылдьар буолан только бile дьэ ол үөһэ тахсаргар улахан этэргэ тулуур наада ас тиийбэт туох тиийбэт ол кэнниттэн дьэ ол бултаатаххына өссө оннук сылдьаммын өссө бултаабакка сылдьар буоллахпыт дии ол оннук диэн Эм-том эмиэ дьэһэ дьааппа. Эм-тон эмиэ ыстрахой эмтэн эмиэ оннук илдьэ сылдьан, холобура буоллаҕына мин улаханнык хайаабат этим эмкэ. Ол гынан баран ити хаска ити сүүрбэ сыллаах сүүрбэ сыллаах сүүрбэ сыллаахха туохха Тываҕа баран бултаабытым. Алтайскай көтөрү ол бултуу сылдьаммын буоллаҕына онно үөһэ хайаҕа үүтээҥҥэ сытабыт ол сытаммыт биир түм олох төбөм просто улахан быраан. Онтон Төһө үрдүккэ сытаҕытый ол? Тыһыынчаҕа сүүскэ. Үс үс тыһыынчалаахха таххабыт үөһэ, уонна тыһыынчаҕа сүүскэ тыһыынча курдук өрө тахха. Ону хайаатахха давление мээринэн көрбүтүм, давление зашкаленный буолбут. Аны давление түһэрэн диэн онно хамсааччы хайааччы давление мин хуоҕабыт. Инньэ гынан ол дьоннорбун барытын түүн үс чааска уһуннараммын хайааммын хата биир киһиэхэ Москваттан сылдьар киһиэхэ баар эбитим. Ону хайааммын дьэ давлениебын түһэрэммин туох Онтон буоллаҕына ол хайааммын онтон били ол ыалдьан барбытым. Оказывается, ковидтаабыт этэ. Онно сылдьаммын ковидтааммын. Олох бултуурун бултаабытым. Олох онно сыбаат ыарахан ол кэнниттэн олох олох нэһиилэ көтөн кэлбитим. Хата аара ханна да туппатахтарыгар кэлээт да ол кыйааммын бион бырыһан поражениелаах балыыһа кэлбит. Оо. Билин эмтэнин үчүгэй. Оттон билин билин үчүгэй. А ты поражение-то хаалар да или восстанавливайся гына? Оттон восстанавливайся гына. Санаторийга ханжыбытым хаябытым. Огына огына мантан конечно, кыра последствия намного ощущается. Маннык перевал айхинайы маннык тула байаллар. Саламары маннык барыта булаат улахан. Кызырыктыр көрөн такыппыт. Тыалар булааллар. Бабалар инне түсмитрек. Халгын тиийбэт эбит. Ярты халгын тиийбэт ыламмыт. Адаптация барыахха наада буоллаҕа. Тыл да тыл. 900 метрden таҕыста. Аҕыйах оҕону көрдүбүт. Икки үөрү көрдүбүт улахаттар уохтар. Бу мантан 480 метрттэн өрө 30 градус уклоннаах ыппытым. Таптаран баран ол барбытын ити Сергей ол үйэ сылдьар көрөн хааннаах диэн батыһа бардым диэн барбыта. Бэҕэһээппит патраныкпы хитэн баран Сергеев бултаабыта. Ону аҕала бардылар. Манна үөһэ тахханнар бу хайа иннигэр хапчааҥҥа түһэн хаалбытым ээ. Ону аҕалаллар. Мараан сырда аҕыс аҥаарга баран баран бу үс чаас буолла кэллилэр. Икки кирбитин кити хапчааҥҥа түспүтүн эҥкитэн. Но Самая тяжелая охота, Сергей. Самая тяжелая. Смотри, слушай, если бы, не знаю, я там больше, как говорится, в этом ущелье, и на Саргы трофейдер. Оттон буоллаана туох кэнниттэн бу буоллаана Кавказскай трофейдер диэн. Кавказка биэс трофей бултанар, үс тур диэн. Кинилэр буолан, оттон онтукан буолан эмиэ бараан, бараан уонна козел ыккардынан киирэр. Ону в принципе ол бараанна эмиэ киллэрэллэр. Гынан бу Кавказскай турда специально отдельная номинация биэс. Бу биэс трофей бултаатаххына Российский Кавказский приз диэн ылаҕын. Буоллаана тус-туһунан туохтарга бултанар, турдары буоллаана Северная Осетия тур бултанар, Карачаево-Черкесияҕа уонна туохха Кабардино-Балкария. Ну, Кавказ, конечно, интэриэһинэй. Кавказка биэс алта таһырыттан мин. Интэриэһинэй айылҕата да? Айылҕата да интэриэһинэй, дьоннорун интэриэһинэйдэр, потому что, били, смешанный состав уонна, били, хайаҕа үөһээ хайаҕа таҕыстаххына дэгэн онно били бултатар дьону булана арааһынай омуктар потому что туох именно дьиннээх ол Кавказ традициятын тута сылдьар дьоннор онно онно бааллар. Тэн хайыллара традиция барыта маарыннаһан гынан баран онно особенность особенностар бол хорохтору биле мусульманский туохтаахтар хорохтор атын туохтаахтар уонна дьол хайаҕа сылдьаллара конечно бэйэн хайалара кинилэр ол үчүгдүк хаамаллар хайылар олоро үс тыһыынча примерно Кавказка бултаан үс тыһыынча среднем буолар үс үс аҥаар тыһыынча бултуун онно халгын тиийбэт Бу бүтэһик бу бу бирииһилэр бу туох буоллаҕына Среднекавказский тур диэни бултаабытым. Онно буоллаҕына ол бултуурбар туох үс аҥаар тыһыынчаҕа. Холобура Кабардино-Балкария Нальчик Нальчик буоллаҕына туохха 600 метрэ муорат үрдүттэн турар. Бултаабыт сирбит буоллаҕына 1500 3500. Үс аҥаар тыһыынча таххан эрэбит. Халкын тиийбэт. Бытааннык такыахтаах. Ону биир күн биир күҥҥэ таххабыт. Ол, ол аата ото бастаан массыынаны таххаҕын. Массыынанан таххан Хаска диэри тахсаҕыный? Балтараайын була да. Массыынанан да суох. Икки аҥаар курдук буолуо. Ээ, уонна тыһыынчатын бэҕэт тахсааппа. Суох, онтон булана атынан. Ок. Атынан балайма таҕыстыбыт. Атынан булан примерно үскэ чугаһаатар курдук таххыбыппыт. Ону буланы бэйэрэттэн Кавказ хайа били былыр-былыргаттан элбэх киириилээх таххыылаах онно дэлби этэргэ да маннык суолларын билэллэр. Ыллыктар, маннык да биһа тыа быһыынан ыллыктар бааллар бат онно били кыыллар сылдьар ыллыктарынан ыйынан били атынан ыйынан сылдьаллара буоллаана. Хороҕор били туруора баай хайанан кытыытынан хаамаллар игин атынан. Аттар бааты үрэхтээхтэр. Уонна кэлэн баран били аттарын буоллаана хайыыллар. Атахтар да мыгытан иһэллэр. Мантан үөһэ таххабыт. Илииттээтибит. Уолаттар таһаспын барытын буллулар. Уудахты таҕыс сиэтилэр. Ээ. Үс тыынчатын түһэт, халгына ыарахан таххарбыт. Ону буоллаана ыраах барбаттан диэн били атахтар тас били кутталлаах сирдэр кэлэн аспат эбит. Ол иһин онно ханна кэлэ туоххана хаайтара маһдьаллар ыраах барбаттар. Потому что маннык ырааны туунан таххаллар, ону буоллаана атахтар да түспэт. Онтон хатыы Онно дьэ примерно өрө тахха сылдьыбыта түһэ түһэ таххаан онон буолар дьэ кэмиэ километр курдук. Онтуган били халгын тиийбэт буолан дьэ ыараханнык барар. Онно буоллаҕына халгын тиийбэтиэри туох бытааннык хаамыахтаахпын сүрэҕэ дьээбэ курдук ынгаардык. Гынан онтуган бытаан гынан оннук бара туох бара туох. Үстүү хардыы бара бара олох киһи туга Аны дьигинэн буоллаҕына өссө ол хайыахха били бытаанык кэтэхэ онно сылдьаҥҥын адаптацияҥ бардахын чэпчэки буоллаат. Ол онно бу трофей ол бултуурбар буоллаҕына туох этэ байанай диэби курдук ону дьоннорум эриэдэрдэр үөһэ тахханнар сытан көрө сыталлар үөһэ хайа гребенэ таххан мин буоллаҕына ол бытааннык кэнниттэн хааман-хааман тиийэн бараммын Дьэ үөһэ дьэ кэллибит диэммин онно тыыммын ылыһатабын. Аны сытаммын сылаас баайы күн үчүгэй баайы күн кыратык нухарыйан ыллым. Аны дьонум чугас сылдьаллар да кэпсэтэллэр кэпсэтэ онтон дьонум аһаатара сүтэн хаалла бile тэйэннэр атын эргийэ баран онно көрө бардылар. Онно сыттахпына арай сыттахпына суор хаҥата кэлэн үрдүбэр халах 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 диэтэ. Уксе. Харахпын аһан көрдүм, харахпын аһан көрбүтүм икки суор кэлэн үрдүгэр эргийэ сылдьаллар эбит. Аны өссө камералаахпын, ол камераны успейдаамын уһуллум кыратык. Уонна эргийэн таххан, күн дии таххан баран тахха үөһэ тахха. Ол ити үс аҥаар тыһыынча метрэ хаалдьаллар. Ол не то суор оннук үс аҥаар тыһыынча диэҥҥин көрбөт этим. Онтон дьону кэллилэр, кэлэннэр была дальше өрө барабыт диэтилэр. Өссө манна суох өссө өрө таххабыт, өссө өрө таххабыт. Дьэ онно хааман иһэн дьэ сүүрбэччэ мүнүүтэ бардыбыт буоллаан ол сирдиппит эттэ. Кэлэрэ диэтэ кэлбитим. Ол онно сытар диэтэ. Кэлэн көрбүппүт онно. Дьэ примерно балта икки километр курдуктан көрдүлэр быһалаах. Үчүгэйбин уһулунан туһунан. Оннук курдук туохтун Балтараа километр, километртэн ордук эбит чэ, көрдүбүт. Аны өр баҕайы буоллаҕына дьэ туох мууһа үчүгэй дуу, куһаҕан дуу диэн быһаарыы буолла. Потому что кыра муостаах буоллаҕына аны бары да ороммакка. Ону мин бу кэнники ити ютубу көрөн хайаан буолла кэнники хырыыларбын уста сатыыбын. Устаатыыбын атыттар үчүгэй баатык усталлар ытыаларын ону ону маарыннатаммын тугу устубут киэн камералаан барбыт ону улаана барбыт үөһэ олох үөһэ таххабыт камераан иҥин ылбаппын хааллар олох олох наликке барыахха наада үс аҥаар тыһыынча ыарахан ону биир туох проводник туох үчүгэй фотоаппараттаах оператор устуо устуо диэн буотта оператор ону кэлэн булана сылдьыппыт ыытта эн хайан устуохун бараан да диэти Ээ, суох мин бултуохпун эрэ уста диэн. Устар буоллаххына элбэх операторын оннугун мадьын. Оччоҕуна оператор манна хаалларабыт диэтэ, үөмэн киирэбит. Просто маннык икки хайыккарда. Бу хайытта манна көр. Просто олох аһаҕас сиринэн үөмэн киириэхтээх. Оо, Ону кытар. Ону дьэ киллэриэ дуу диибин. Ону киһибит холку эптэ. Киллэрбэтэҕинэ, бардаҕына барар. Аҕа сирин биһиэнэ буоллаҕына барда барар значит биһиэнэ буотах дии айылҕа куолайга олох спокойно киллэрдэ киллэрэ киллэрдэ киллэрбэт дьон үөмүү буолла ону бу төттү үстүү километр метрини хаама хаама тохтуубут киһим барар тохтуур онтон мин барабын онтон кини барар онтон маннык барар били туох куйума курдук кускуйма даарыама. Өлбөөн мөдүк үөмэн-үөмэн хайа олох туруору сыырына көстө олох маннык аһаҕас туох көрө сатар. Киирэн киирэммит хайаатыбыт онтон өссө үрэх кэлэр, онтон өссө туохтаххар. Ону ол үрэххэ киириэхпит иннигэр киһим ыйытта, эн мантан 700 метр диэтим мантан. 7 метр 700 метр ыарахаттым. Ыраах диэтим. Чэ онтон киирэн таххабыт, онтон түөсүччэ курдук буолуо диэтэ. Үрэххэ киирэммит таҕыстым. Үрэххэ киирдибит, киниэхэ өстөөх буолла. Онно тиийэн кыратык аллара түстүбүт, ускурдубут. Онтон үрэхтэн таххыбыт эмиэ туруору баай. Просто маннык истиэнэ. Дьон туматтан хатаассан. Киһим арыйа эрдэ таххан баран хайаабытым буолла. Таҕыста, онтон таххан баран кыра хос наллаах, ол наллыытын таххан баран эттэ. 360 метр диэт. Уу. Чугаһаабыккыт. Хайаан бараммын туох диэтэ. Ыт диэтэ киһим сразу. Сразу ыктаммын ытаары гыммытым булаан эттэ туохха. Иннигэр аны ола көрбүт уже биһини көрө сатар. Биһиги көрө сатар. Ытаары гыммыт иннигэр таас сытар. Э таас эбит маннык. Аны хаҕырыйан биэр билин тааһа табыан диэтэ. Тоҕо диэтэххинэ көрдөххүнэ көстүбэт таах стволу маннык аллара таас баар эбит. Таа ыппытын тааһатан кэбистэххинэ мэлиэр буолар. Онтон кыратык хаҕырыйан хайаабытым уже кылбыт тулбут. Ылым наразыттым. Просто сразу ыттым. Потому что билин лэс гына бүттэ дьол үөмэн үөмэн кэлбитин дэн. Анарааттан хайаттан станан кэбистим. Таптаран таптарда. Она ол онтон үөһэ хаалбыт оператордарбыт үөһэттэн көрөн көрөн хайаатылар. Бааһырда диэтэ баарбыт диэтилэр оны билин бэлэмнэнэн төттөр такка бэлэм хатан билин төттөрү такка хана таккаатыр диэбит. Онтон ол хайаан баран э ууллан түстэ. Били туохха хайа кыллара били ытыыга ынырык тулуурдаахтар. Редко биирдэ таакка кытта холукачыскана һин биир кини. Онто хатан бан хуллунна бүттэ диэтилэр. Онтон Онон онно аллара буолла, аллара тиийдибит түспүппүт ону ол да 14 саастаах этэ улахан ол үчүгэй Оттуда заметили, вот вершины спустились. Километр 200 было. И подошли. Вот трофей. Саха уолаттара уруй-айхал! Россия бултанар хайа булдун барытын бултаатым. Бу уон үһүс трофей. Среднекавказский тур. 14 саастаах. Киһим дьаҕалдалаата хайаата онтон ол аны төттөрү так. Миигин бара тур диэтилэр. Аны кинилэр астаан бараннар ол аллара диэн өссө үөһэ таххыыбар кэлэн ситтилэр. Өссө дии. Кэлэн ситтилэр. Үчүгэй буолтара. Онтон дьэ таннары түһүү буолла, таннары түһүү. Халлаан хабыс хараҥа Ону хаар буолаах, сол биир өттө хаардаах өттө хаар буолаах туох буолта. Ону ол түһэн иһэн киһим илдьитим ыйытар. Эн туохтан маннык хараҥа хайаттан түспүтүн дуо дии. Оо, наар бултаатын эрэ наар хараҥа төннөҕөр. Хараҥа, хараҥа түһэн түһэн кэлбит. Ээ, хараҥа түһэн түһэн кэлбит. Эн бачча хайа сылдьыбытын дуо диир, үс аҥаарга диир. Сылдьыбытым, түөрт аҥаарга сылдьыбытым. Киргизия түөрт аҥаар тыһыынча сылдьыбытым. Ону били сорох дьоннор буоллаҕына били туох опыт оһох дьоннор кэлэллэр били туохха. Ону буоллаҕына мин били 17 сыл хайаны кэттим диибинэ. Уонна дьэ бу хаамай туохха кубокка туохтаах бүтэһик трофейбын ити ыллым диэн онно киһибэр хака быһа билэхтээбитим. Ону хайаатахпына били булчуттарга саха быһа илдьэ барбыт быһахпын бэлэхтиибин инникинэн илдьэ барааччы специально бултаатахпына бэлэхтиибин ону бары сыаналыыллар саха быһаҕын бары сөбүлүүллэр бары саха быһаттан били аан дойду барыта биллэр били маны кэлбит булчуттар да ылаллар уонна бары сөбүлүүллэр хаама сыаннаахына хаама сыанна быһахпын бэлэхтиибин диэн онно били били уруйдарабын сонор эҥин дии Иннинэн дьэ бу ити кубокка кубок ылар туохпун буоллаан ити байанайым предвестием көрдөрөн биэрдэ быһалаах диибинэ. А так көрөн-көрөн туох да суох үөһэ хаман ону били ыраах баһаатарын дьэ били булан көрөллөр. Уонна этэргэ дылы бу үөмэн киириэххэ дылы оннук байааман сорохтор бу ыраахтан көрдөн просто оннук бараллар. Боччоҕуна маны бүтэһик тугун дии трофейгиттэн дии. Оттон ол толордохпуна ылар буолла. Толордум. Онто барыта ону үөннэрин барыта тэҥҥэ туоллаа дии. Холобура мантыкыбын толордум, туохпун чубукубун толордум, онно бу. туохпун толордам дии. Аха, уонна Бу туох бу оттон бу кинигэ Тутан көрдөрөҕүн дуу? Курстаан эгэ? Көрдөрөмүн дии. Обязательно бу. Бу ыарахан, ыйааһына ыарахан уонна туба оҥоһууту бэйэтэ дьэ специально хакастаан бу именно бу горно кубокка диэн хайан оҥотторбуттар онно маннык бу ааккын хоруйаллар онно бу туос хаһыс нүөмэр хаһыс нүөмэринэн 105 диэн эн Россияҕа бу Россияҕа 105 киһинэн баар трофей бартын 105 киһинэн ылбыкка Вручается Спиридону Старостину. Старостин Спиридон. Иннинэ бу хаҕаланан эрэ туох, онон бу өссө да хака уолаттара суолаһаллар буолла. Кэлэннэр кыттан ону. Ол иһин буоллааны бу букка токурдаан көрдөххүнэ трофейный бу маннык били азартаах бииртэн биир аҕараны. Холобура мин бастакы трофейбиттэн бу бүтэһик трофейбар 17 17 17 сылбар бултаатым, маны ыллым бултаабытым тухары. Это билин да тохтуу иликкин бу? Өссө международный игин баар буолла дии. Оттон международный буоллаана диэн холоро международный диэн миэхэ билигин икки трофейи эбии бултаатахпына туох диэн барааны бултаатахпына барааны мира диэн номинация буолар. 12. Онно ол киирибэр икки трофей бултуохпун наада. Онно Россия буолбатах холобура ханна эрэ Армения иһин курдук туохха Турция да баран бултуохха сөп кимҥэ туох тас дойдуга бултуохпун наада. Или буолан эбэтэр туох диэн бар. Суперкубок России диэн бар. Онно 36 трофей бар. 36 трофей. Онно бу туох эрэ буолбатах, хайа эрэ трофейдэр буолбатах. Холобура, бу 36 трофейигэр буолана Саха сиригэр бултана трофейдэр бааллар. Саха трофейдэрэ. Эһэ, бөрө, бэдэр, хэп, Сиэгэн. Сиэгэн, чубуку, чубукум баар, бу косуля баар хэп дьэ. Хаамай бу мана барыахпын сөп. То дьэ миэхэ бу трофейнай тугу туртас бултуох дигинэн элбэх гына маны трофейнай булта. Тутаһа бултур иккинди. Оттон бултуурум бултаабытым трофейнай бу туттас диэн суох. Ону маны мин регистрациялаан бу туох кэлэр хэптэ. Тайах. Хэп. Тайах бултаабыт гаман трофейнай тайах эмиэ бу саха хэп. Кулааһай. Миэхэ мараабыл таатын гынаман кулааһай эмиэ трофейнай эмиэ суох хэпт. Кыл таба мустаах. Хэп. Уонна бу бүүчээн. Уон трофей испииһэгиттэн бу Саха сиригэр бу официально бултаан регистрациялык хайабыт. Бу манна эмиэ элбэх бириэмэ барыха сөп. Оннук буолла дии. Холобура миэнэ ол тайах ээ били хайа бултара баар буолла дии. Бөттүөн эмиэ охтуохха сөп. Инньэ гынан бу хайа өттүгэр барарым, тугу хайыырым пока токкуйдуу дьон. Ол гынан бу скорее всего бу 36 Россия бултан трофей барытын бултуур. Оттон бүтүн бултаабыт дьоннор уже бааллар эттэ. Ону холобура мин аҕыһын саас буолла эмиэ бултаан ол дикиттэ барыахпын сөп буолла. Оннук ба. Ол иһин буоллааны бу трофейнай бултааһыны маннык били интэриэһинэй. Оннук холобура биир сылынан хайда тыкайын олбоккун. Мин холобура бу Куба бултаабытын 17 сыл 17 сыл тоҕо бултаан кэлбит бултаатым буолла. Оччоҕуна холобура билин бу уон Саха сирэ булта уон трофейи бултуохпун диэтэхпинэ, сыл аайы биирдии трофейынан бардахпына өссө уон сыл бултуохпун наада. Холобура, даже туртаһы, туртас дьиҥинэн элбэх буолла. Холобура, мин манна туртаһы Саха сирэ билим муостаах туртаһы бултатар холобура маннык условията диэн холобура нэдиэлэ иһинэн 5-6 күн иһинэн лицензиялаах бултатар киһи баабын оннук бултуом этэ. Муостаах Көннөр именно. Көрөөччүлэр баҕар ким эбит баар буоллаххытына муостаах туртаһы билэр буоллаххытына Спиридон Спиридоновичка тахсыаххытына да да оннук кутта Тоннук оннук ол иһин буоллаана бу эмиэ ити токкуйдуу бу Саха сиригэр уон трофей бу туохтан хотя бы дойдубуту иһэ бултуохха сөп буоллаа дии. Оннук ба. Тоннук уонна ити трофейный бултан бэйэтэ туспа эйгэ бэйэтэ элбэх билсиилээх туохтаах дьону кытта билсэн көрдөн бардаххына били дьон бэйэ-бэйэтигэр ардьаҕардык көмөлөһөр. Ити бары кулууп ити горно клуб клуб горно хотуга в России диэн наһаа үчүгэй кулууп элбэх киһи билсэр ол киэрэс элбэх кэпсэтии. Кэпсэтии барар, дьону кытта билсэҕин, бэйэм бултуугун, дьоннор ыйыттан ыйыталлар, хандаҕый, тугуй диэн. Уонна оттон ол миигин туохха ити Испания диэн бултаабытым. Испания баран бултаабытым эмиэ просто туох курдук бile случайно курдук. Манна испанец кэлэн бултаабыта. Ону бултуу кэлбитэ сентябрь аҕата Хаар батыспыта. Ардах хаар, туман хаар. Ону үс күнү быһа туохха олордубут ол хаайтаран. Ону олороммут тугун били ону ону барытын кэпсэтти политиканы. Кини буоллаана предприниматель бэйэтэ туохха Испания фирмалаах ону бизнес туһунан политика туһунан элбэҕи бириэмэ ыыта сатаан дьэ араһан теманы барытын кэпсэтэбит. Дьэ, кэпсэтэн-кэпсэтэн баран өссө кини өссө бириэмэлээх этэ өссө манна кэлэн Дьокуускайга кэлэн хас да күн өссө буолбута. Ол дьону барыта кэпсэтэбит. Кэпсэтэн-кэпсэтэн баран дьэ ону эппитэ. Этэр этэр этэ. Кэлээр диир. Испания кэлээр мин бэйэм бултуйдах бултатам диэбит. Просто кэлээр диэбит. Онон бараары туран аэропортка эппитэ эн итэмин дьон обычно кэлээ кэлээ көннөрүтэллэр бу вежливости ыҥыраллар диэн буолан кэлэн эппитэ эн көрөр буолла мин улаханнык эн кэлээр диэбитэ эн олох босхо бултатабын эн просто кэл эрэ диэбитэ мин ону онтон токуйдаан ону дьон тоҕоччо настойчиво ыҥыраны мин то ким иин ону кылаайы Ыҥырыы. Онуттан ол барыахха диэн санааммын били суругун Рустам Булана февральга тиийбитим. Тиийбитим массыына ыытан көрсүбүтэ. Онтон дьэ хайаан баран өссө Барселона биир-икки күн манна күүлэйдээн мин өссө бирэм суох онтон да барыахпыт диэбитэ. Онтон ол Барселонаттан сарсыарда 4 чааска туран айаннаатыбыт. Кини бэйэтин массыынатын бэйэтэ таһар, тиийдибит, ону кини гвардията тиийбиппит онно үс чаас курдук айаннаан тиийдибит дуо. Туоллара үчүгэй буолла. Тиийэммит ол хайаабыппыт. Дьэ икки биир икки күнү бултуохпут диэбит, уһаата үс саамай уһаата үс күн буолуо диэбит. Онтон ол тиийэн бараммыт ол атын джипка олороммут бары бултуу баран бараммыт Кэриэбит хаста даҕаны көрө-көрө тахха иккитэ таххан үөһэ көрөн таххан бараммыт ол баран хаалла хайаата өр баҕайы мэскэйдэн паккыйан хаалла. Аны бириэмэ быраасытын дьэ бу киэһэ утук уже киэһэлик буолан барда. Дьэ бүгүн араам элэйдибит. Дьэ бүгүн хайыылар сүрэхтэр устун массыынанан сүүрдээн тохтуу-тохтуу көрөллөр, ону били тохтоон бараннар үөһэ хайа баарын көрөллөр. Хайалар намыһах оҕустар онно. Онно көрөн бараннар ыраах баарын көрөн баран онно таххаҕын ыта. Ону хороҕор били таххан сакана бара аалар. Онтон ол киһи ону ол бүгүн бултаабатахпытына хассын үөһэнэн хайанан маннык кэриэн барыахпыт диэбитэ. Аны ол аны переводчум суох. Просто телефонунан английскайдыы да доктор билбэппин уонна илиибитинэн уонна ол били кыра переводчугунан кэпсэтэбит. Онтон ол хайаан истэхпитинэ Ол киһим бэйэтэ көрдө. Бу турар, бу турар да. Аны хайа ниэтигэр онно турар эбит. Таххаммыт массыынабыт багажын таһаабытын эмиэ туран биэрдэ. Онтон тиийэммит, үөмэн тиийэммит, хайааммыт ыттыбыт. Дьэ, дьэ, ол Фернандо диэн онно Фернандо үөрүү-көтүү бөҕө буолла. Миин наар кини Дьоллоох дьоллоох үөрдэ. Ол үчүгэй трофей бултаатын диэн. Аянай! Спасибо большое! Спасибо! Gracias. De nada. De nada, Esperidón. Спасибо. Sonor Ibex, Super Ibex. Ити барыта бу булчут булчуту кытта кэпсэтэн. Ол иһин бары ити Пепе Мадраза үчүгэй баата кэппитэ. Булчуттарга куһаҕан дьоннор суохтар диэн эпти. Булчуттар бары үчүгэй дьоннор. Куһаҕан киһи булчут буолбат диэн, булчуттар бары үчүгэй дьоннор диэн просто этэн турардаах. Уонна ол били кинилэр булчуттар буолан ол төһө даҕаны били баай даҕаны или ол били аан дойдуга биллэ булчуттар буоллаха бу маннык кэпсэттэххинэ бары булчут булчут курдуктар. Ким ханнаппытын, хайдах ыппытын, тугу хайаабытын да кэпсэтэн, хайдах кыҥаабытын игин син биир оннук Иннигэнэн били өйдүүр холобура бу дьэ ханнык трофейдар ханнык туохха ханнык суохха киирэллэрин. Улахан диэн хас бааллаах буоларын, кыра диэн хас бааллаах буоларын. Ону иһин маннык билэр буоллаххына, дьэ кинилэри кытта тэҥҥэ кэпсэтэн. Онтон ол хас баалын билбэт буоллаххына, ханнык номинация туох бу киһиэхэ туох туга номинация тиийбэтин игин улаханнык вообще билбэт буоллаххына ол дьоҥҥо эрэ интэриэстэр буолуо. Ол иһин маны дьарыктанар буоллаххына по идее бу барытын билиэхтээххин буолла. Сайтарга клуб горных ходунга сайтыгар олох элбэх подробная информация баар. Ханнык трофейдар хайдах бултаналларын, өссө ханнык региоҥҥа хайдах бултаналларын граница туруйдана сылдьар. Эн бу трофейы бу граница иһигэр бултуохтааххын. Атын иһигэ бултаат, ол бултаатахха мандыкын аахсыллыбат диэн. Ити сайт сайты описанияҕа суруйуохпут онно киирэн көрөрүн. Уонна били хайыылар, проверкалыыллар. Эн ыллын даҕаны маннык ханна бултаабыккын, ханнык оройуоҥҥа, ханнык үрэҕин аатын игин дьэ проверкалыыллар. Уонна лицензиялаах буолуохтааххын обязательно. Уонна били бултуургар ол техниканы игини үүрдэрэн, хайаан ииннээн бу загоннаан ииннээн ону бултун диэн буол. Эн атаххынан чиэһинэйдик хайаабыккын бултуохтааххын. Бу манна бу саха уолаттара иһин элбэх трофей регистрациялады. Манна бөрөнү да регистрациялаабыппыт, туртаһы да регистрациялаабыппыт, тайахтары да регистрациялаабыппыт. Уну чубукулар иһин манна элбэхтэр. Ыл аайы эбиллэ тураллар, кэллэхтэринэ манна. Манна буллаана бу туох хайдах гынан мээрэйдиирин игин барыта инструкциялар бааллар ди бу. Бу холобура инструкциялар хайдах гынан. Манна кыыллар кэнэ бата бааллар табалар тайах. Бу улаана дьигинэн туохтаттан это международная система. Омуктартан бастаан омуктар хайаабыттар диэн буолла. Бу холобура дьэ чубукубут киэнэ бу маннык уһуна мээрэйдэнэр уонна бу суона эмиэ мээрэйдэнэр. Онтон бу миэхэ бу табаарыстарым кинигэ булан бэлэхтээбиттэрэ, манан директорынан бар буоллана бу 78 сыллаах кинигэ. 78 сыллаах сигэ. Бу охотничий звери трофей. Бу манна эмиэ же оннук же бу барыта мээрийдиги 78 сыллаах. Бу Советский Союзка бу Сибирский горный козелок хайда мээрийдэнэрэ барыта. Бу маннык же барыта билигин же мээрийдэнэр. Манна кыра мин ити үөрэтэн көрбүтүм. Кыра оҕус атыттардаах. Ол гынан баран бу оччолоттон бу регистрация трофей диэн баар эбит эбит. Аты киһи бэйэтэ мээрийдиэн сөп бултаан баран. Мээрийдэн сөп. Бу Оны хайда дакаастырый? Хаартысканнан да. Туох диэн основном буоллаҕына били заявительный порядок эн бэйэн бу инструкцияны туһанан мээрэйдиигин уонна хаартысканы ыытан хаста хааска. Холобура трофейын бу испииһэккэ 10 иһэр киирэр буоллаҕына 10 иһэр киирэр буоллаҕына оччоҕуна били лицензированный киһи мээрийдиэн наада. То есть Хола бэтэрэн. Мээрийдиэх таах буоллаҕына ол уонтан таххыбат буоллаҕына ол гынан баран ол түһэрбит мээрийдээбит туоххун ыыттаххына буоллаҕына били эксперттэр көрөллөр. Каасканы көрөллөр. Хастара курсан уонна били хим биир онно били дьон хараҕын амйат онно наһаа кыра трофей улахан диэбэккин онно. Хайдах табынабаккын. Уонна туох буоллаҕына проверкалыахтарын сөп. Онно дигинэн онно ким да бile албыннааҥы туох айыаххыный просто Хин би бэйэҥ тугуҥ булла дии бэйэҥ хобоскарба. Антон хаха эригэр эн бэйэҥэр баарбын ды мээрэйдиир эбэтэр өссө бааллар ды. Оттон пока сертификаттаах минер барбын. Оттон хоруттан интикин бара кэлэн мээрэйдиэн сөп буолла. Мин буллаан эти торпедабын манна мээрэйдээри хайаабытым буоллаана хоруттан ким аҕалан мээрэйдэтиэхпин наада. Ол иһин буоллаана ол бэйэм хайаабын үөрэммитим. Билигин уолаттар кэннэ үчүгэй торпедалар бултууллар банда. Эйиэхэ обращайся гыналлар бу. А мин мин ону регистрацияны регистрациялыыбын. Ол ол мин хуобутум буоллар, ол кинилэр трофейдарын буоллаана хоруттан киһи ыҥыран аҕалан ил антах илдьэн олох сразу проблема буолу түһэр. Оннук буолбут Бу маны көтүтэн кэспиппити наҕараадалары. Бу билин как раз сөп түһэр. Э, дуо. Бу буоллаана туох диэн хепте бу трофейдары ити хас да клуб бар. Икки клуб бар диэбитим дии. Биир буоллаана клуб охотников диэн. Ол буоллаана бу бу кубоктар оҥороһо буоллаана кинилэр буоллаана основном бу параметрга улаханнык хайаабыттар. Кинилэргэ буоллаана туох диэн быраабылалара. Аҕыс саас сааһыттан үөһэ буолуохтаах. Уонна били бэйэтин быраабыларын тутуктаммыт буоллаҕына бу испииһэктэки киирэр диэн. Онтон буоллаҕына туох диэн Московский клуб сафари диэн бу таарбыт кинигэтэ бу Охучин трофей киэнэ буоллаҕына бу бу туоххун мээрэйдиир. Ахса тугунан мээрэйдээҥҥин. Ити клуб горных охотников буоллаҕына бу номинациялара именно показатели диэн кини ааҕыллыбат аҕыс сааһыттан үөһэ буолуохтаах. Уонна били ахсаанынан диэбит курдук. Эбэтэр 13 трофей, бырааланы бултаммыт, уонна билиги уонна уопсай били туох оҥороллор, рейтинг оҥороллор. Холобура хас киһи сүүстэн тахса киһи рейтингэ кыттар, онно улаана бу хас рейтингэ баарын бу постоянно сайтка көстөр, уонна бу кинилэр журналлар онно барыта бу таххар. Холобура улаана мин билигин бу 31 сылдьабын. Ол иһин буоллаҕына били сыртаххына дьэ манна көрөҕүн кимигин обгонан ааста дуу ааспата дуу диэҥҥин эттэ. Төһө бириэмэ буола-буола тахсарый бу журнал? Бу журнал буоллаҕына ыйга биирдэ таххар уонна сайтка постоянно бар. Ити КГО сайтыгар онно били рейтингин онно көрө сылдьаҕын. Онно били сайтты көрөҕүн Уонна туох диэн күрэх күрэхтэһии курдук онон ити туохтар уолаттар кэпсэтээччибит миигин хитэн ааспыккын эһи ситиэн диэн чэ ол онно курдук буолар. Азарт диэн ити иһиттэҕэ дии. Спорт, спортивный азарт. Онно курдук ити Уонна туох диэн Московский клуб сафари диэн бар. Ол буоллаҕына бу дьэ книга рекордов оҥорор. Бу манна буолан дьэ били техническэй показателин киирэр ити. Ол бачча муостаах, бачча уоннаах диэн ити баал таһааран дьон ол били. Ол бу Манна Мазуркевич бар эбит, уон бэһис эбитти. Сергей Мазуркевич. Мазуркевич. Да, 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 бар ити. Мазуркевич уон бэһис ити туохтар үөһэ ити улахан ити улахан улахан бурчуттар инник сылдьаллар. Чугаһаабыккын дии. Э, хуох мен буолаанан наоборот ити примерно ити ити хина сылдьабын отут тумнунта билигин ити кэннибэр баар ити эдэр оҕус туохтардаахпын табаарыстардаахпын ити кэлэн билин хитэн ааһаллар буолла билин кинилэр эмиэ дьэ билин былааннана сылдьаллар эһиил онно барыам манна барыам диэн Онно холобура биир трофей бултаатахха бачча баала биллэр, оччо баала биллэр. Киһи маны көрдөҕүнэ кырдьык хайыыр эбит ымсыырар эбит киһи дьарыктаныан баҕарар эбит Оннук ол иһин ол иһин ити оҥоһуллар. Онтон буоллаҕына бу туох Московский клуб сафари бу киниги рекорда оҥорор дии бу бу манна показатель бу бу манна буоллаҕына эмиэ бу бааллар. Эптэ. Бу хаманна бу регистрацияламмыт Якутский снежный баран бу манна бу хурулла сылдьабын. Манна хаһыс тиһилбэ биир истэн сылдьарды. Бу манна регистрациялатахпына буоллаҕына бу туох өссө сүүрбэһис буолбут үһүс бу сертификат биэрэллэр хас хас место бу баалын суруйаллар бу бу манна мин регистрацияланным диэҥҥин эпти сертификат бу Якутскай баран киэнэ бу буоллаҕына Охотскай баран киэнэ. Эпте бу 14 месте бу Охотскай баран. Холобура бу хайа чубукута улахан диэнтэн көрдөхүнэ бу 400 баллаах 25 буола сылдьар хэп. Буолан 414 баллаах 14 буола сылдьар. Ээ, баалынан көрөн. Ити баалын ааҕыыта тугуттан тутулуктааҕа? Ити трофейиҥ размерыттан Размерыттан. Холобура баран киэнэ муону уһуна уонна суона. Манна билете билен саҥа клуб Саха сирин клубтарын кэнниттэн билен чубуклуур манна бултааттаҕын эриэннэр миэхэ бачча баал хас миэстэ буолар диэн сразу билэллэр эптэ. Суона диэн бу сылдьар дии. Онтон уһуна диэн бу уһунун кээмэйдииллэр дуу? Ити уһуна. Онтон бу кэрдин кээмэйдииллэр дуу? Ити кэрдигийбэт. Те размах диэн. Уонна те ол бile туох хайаатаха бу туох биэрэллэр. Туох диэн. Бу золотой диэн буолаана европейскай системанан бу бачча бааллаах туох золотой медаль буолар диэн система. Септе. Кэннигинэн бу булду барытын ити ырытан хайаатаххына бүтүн ити барыта дэ смысллаах туохтаах эптэ. Холобура ким эрэ хас эрэ тугу бултаабытын тугута хас эрэ хаһа эрэ золотой хаһа эрэ серебро диэн тугутан билэн. Оттон оннор били балыксыттар хайыыллар батта бачча улаханы хаптардын бачча улаханы хаптардын диэн оннук курдук да туохтаах. Онон бу икки икки принцип бар. Биирэ точно туох, биирэ мээрэйинэн, биирэ буолан ахсаанынан диэбит курдук. Чөбөбүтти. Бэйэтэ спорт да, олох били мастер спорта, ата мастер спорта международного класса инди А, то, онну курдук. Заслуженный инди курдук. Онну курдук. Петро Матраси заслуженныйга. Булка диэн маннык били Былы, оказывается, былы былгаттан баар эбит. Хепте, була куруккаттан баар эбит, киирбит оны билигин более-менее дьэ киэҥ эйгэ хаҥатаххын эрэр буоллаа дии. Дьэ, ити трофейнай бултуна киирэн биле дьарыктанан иһигэр киирэн киирэн аны бэйэм бултуур буоламмын дьэ бу киирэн ити киирдэҕим дии хепте. Ол иһин буллаана били туохха булчуттар саха сирин баар бултуур дьон диэн сахалары булчут буолан ханна Россия биллэрэр, аан дойдуга биллэрэр буоллаххына дьэ бу система киирэҥҥин дьарыктаныаххын наада бу. Холобура урут сахалар көннөрү мас тардыһар тахбыт диэхтэрэ Тардыан, оттон билигин буоллаана просто улахан аан дойду чемпионата диин буолар буолла диэхтэ. Ити саха бэйэтин традициятын оннук спорт диэби курдук тугу били көннөрү тардыһагын тугу ол күүстэрин бүддэһэ курдук буолбатах был сыарай билигин ити этэгиле маастарын барыта оҥоһуллуна ди. Бу манна эмиэ булка ол курдук. Маннык дьон ханаалаах булчуттар били кыылы аччаталлар, өлөр-өллөр диэн кавычкаҕа эттэххэ куһаҕан дьон диэн этэллэр. Ону эн туох дии Ону туох диэн этэй инньэ дии саныыр дьоҥҥо? Оттон ол конечно браконьерство буолана хайыылар буола. А так эн били атаххынан бултуур буоллаххына, кэриэн бултуур буоллаххына элбэҕи син биир бултаабаккын. Иккиһинэн буоллаҕына били оттон бултуур дьоннор, бултаабат дьоннор диэн буола зеленое движение онтукан атын. Ону буоллаҕына как раз как раз именно бу организованнай тэрээһин бу трофейнай булту бултатар дьоннор дьэ били үчүгэй сөптөөхтүк бултаан диэн пропаганда оҥорор эбит. Конечно, били дэббэ фааралаан хайы дьонно бултар баалар эбит. Ол оннугар буоллаҕына дьэ билин атаххынан холобура туртаһа атаххына хитэн бултуур буоллахына бу дьоҥҥо киһиэхэ оннан атаххына хитэн бултаа буолла эбит. Оччоҕуна быдан интэриэһинэй буолар эбит. Эн уон чубукуну таҥҥын дуу буолбатах биир чубукуну бултаа буолла эбит. Ол дьэ чиэһинэйдик хайан бултаатахха. Онтукан билин быдан булт туун интэриэһин да туун быдан атын буолар. Уонна букка харыстабыллаах сыһыаннар буоллаҕына эбит. Инньэ диэн этиэх. Ол иһин буоллаҕына ол дьон буоллаҕына санаата, конечно, били общественное мнение арааһына ол бу булчуттар идиэйэлэрин буолан түмсүүлээх буоллахтарына дьэ ол онно сөптөөх булду пропаганда буоллахтар норуот өйдүүр буолла дии. Дьон этэр дии, та булчуттар билэллэр бултуубут дииллэр дии, онтон билбэт дьон өлөрөр дииллэр дии. Бултааһын диэн тугуй? Да, бултааһын диэн буоллаҕына бу киһи аймах олох төрдө дигинэн. Киһи аймах бу бастаан үөскүүрэ бултан аҕалаата диэбит. Атын бу бастакы дьарыга. Цивилизованно бу өйдөөх киһи буола бу бастакы дьарыга буолар. Онтукута иһин биир өйү-саныы баар. Уонна ити аан дойдуга барытыгар бар. Дьон аймахха омуктан тутулугун барытыгар Киһи бултаан киһи буоллаҕа дии. Аха. Вот, бултаан аһаан эбит. Ол гена иһин биир барыта баар буолла. Билигин буолан, конечно, ол бултаан аһыыбыт диэн хоту улуустарга деген туох кырыы улуустарга оннук бултаан аһыыллар. Онтук кырдьык көмөлөһөр буолар. А так основной масса дьонун буоллаҕына бу ааспыт геннэрэ баар дьарыктарын дьэ хайаарылар били хааннара оонньоон дьэ хахалыаттаахына бултуохтарын баҕараллар буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына бу киһи дьарыга былыр-былыргаттан кэлбит дьарыгын билин сөптөөх туохха уровеҥҥа киллэрэн сөптөөхтүк сайыннарыахха наада буолла. Билин былыргылыы иһими конечно бултаабаккын цивилизация кэлэ турар. Уонна хайдара гынаҥҥын дьэ бу булдун булка сөптөөхтөр дьэ бу трофейный бултан именно ол иһин били биһи буолбата аан дойду барыта ити кэлэн иһэр тоҕо биһигинэн саха иһигэр хаалан иһэр буолабыт. Холобура аҕай сыллааҕыта били подсадной кустаах бултуур диэн понятие ким да өйдөөбөт этэ буолла. Оннук этэ. Ол гынан баран дьэ билигин ити сокуон олоххо киирдэ, билин мин көрүммүнэн өссө дьон эһэргэ өссө сөбүлээн эрэр. Эппиде дьиннээх били кустааһын эгинде. Син биир ити ханна тыгыммытын инник цивилизация, букка цивилизация киирэн иһэр. Как раз оруобуна тиийдибит. Оны тааргыммытым. Билигин хыл аайы хылтан хыл булка хааччахтар элбээн иһэллэр. Кыһыл кинигэҕэ киирээччи булт элбиир даҕаны ахсаана элбиир да быһыылаах. Уонна быраабыла өттүгэр били ханнык эрэ ботуруонан тугу эрэ туһахтаахтан игин диэбит курдук дии. Биһиги ханна баран иһэбитий? Уонна эн санааҕар хайдах буолар ордук буолуо этэй? Ону били икки өттүгэр фланг бар дии. Бу правозащитниктэр өттүттэн хокуон маннык буолуохтаах диэн. Уонна бу өттүттэн онно сөбүлээбэттэрэ чахчы. Онно биһи былыр-былыргаттан маны бултаан кэлбиппит, тоҕо биһитини хааччахтыыкытый дииллэр. Оттон дьиҥинэн бу сыыһа диэбин биһи былыргаттан маннык бултаан кэлбиппит диэн а самом деле билим былыр-былыргаттан курдук бултаабаппыт эбит. Оннук диэн суох. Потому что техникин сайдар, саан сэбин сайдар, былыр оннук маннык тэбилээх саалар суохтар этэ, былыр оннук булт элбэх этэ. Айылҕан оруйар, айылҕаҕа кэҥээн били дойду хайдан туох хайдан истээн аайы буоллаана бултуу сирин эйгэни эмиэ кыччаан иһэр буолла. Холобура билин нефтепроводтар туохтар көмүс хостооһун бир барыта хайдан оннук баран иһэр эбит. Ону ол хайдах да гынан бу биһи былыргы ону бултааппыт диэн сыыйа, потому что былыр наоборот былыргы былыргылыы бултуу буоллахына дьэ дьиннээх булка ситириэхпит сөп буолла. Куһу дьэ ох саанан туталлар буолуо хэптэ тиргэлээн иҥнэн отаак буоллаан ол диэки. Ону бобу хайыһын биир баар буолар. Айылҕа мөттөһөнтөнүмэтэххэр кыылын аҕайыр, иккис өттүнэн буоллана бултуур киһин элбэх, просто элбэх, блин сааһып просто элбэх. Онон хин биир хаайыы баар эрэ буоллаҕына. Ол гынан баран бу аҥардас били бобуу наһаа хаайыынан барбакка били урут кус суругун наһаа кыччаталлар этэ дии кыччатан кыччатан эптэ. Онтон була билигин наоборот кус суруга уһаата ол оннугар булааны быраабыланы бултаа диэн эптэ подсадной куһунан бултаа маннык бултаа оччоҕуна дьэ билигин дьэ билигин били дьиннээх харыстабылаах букка киирэн хокуонун эмиһин сөпкө барар эптэ. Уонна били булт сирин үллэрии эмиэ тугунан барар дии били хирибатын үллэстэн дигинэн буолаан ити булт сирин ылбыттар буолаана бултарын суохтарын адьаҕын да харыстыыллар бултаахтар. Государство хайдах да гынан булт хирибатын хааччы киһи олор. Чааны киһи ылла ол иһин хастыыр эбит. Билигин ити булт кирде бисидире кимне киннете көҥүлэтин мээнэ кэлбэт барбат бары билэллэр. Ким киирэн таххып буолаана иһин били хака дьон аһылык дьоннор кимнэрэ киирэн ыйытыты бултаабыттарын биллэр буоллар. Онон ити харыстааһыҥҥа тиэрдэр Бу сокуон тугунан барыта сөпкө хайдан баран иһэр диибин. Бултан туох иэйиини ылаҕыный? Иэйиини диэн сөпкө эппитим дуу? Эбэтэр бу түгэннэртэн ханнык иэйии түгэннэринэн бэҕэр бэлиэтиигиний? Дуоһуйуу диэ. Дуоһуйуу. Дуоһуйууну диэн. Дуоһуйууну диэн. Оттон букка диэн буллаана, конечно, бу дьэ үчүгэй бултаатахына киһи ону дуоһуйуулар буолар. Бу сыалбыт туолбут суратын турдахан холоробут трофейный булка киирдэхинэ маннык сыалын элбэх. Онтукаан тиийин буллаана били. Онтон дуоһуйуулуута диэн хэптэ дьэ бултур дуолуттан киһи тэмикки момент. Бастакы моменын буллаана бэлэмнэнии. Булка онно барыам диэн били бэлэмнэнии манна дьэ табаастык төһүбүлэһии онно барыахпыт манна барыахпыт диэн онтон киһи дуоһуйуулар бу бэлэмнэнииттэн дьэ ааҕын бэлэмниигин, тугу бэлэмниигин эптэтир. Ити элбэх киһиник били дьарыктанар үтү кыһыннары дьэ дьоннор хайаанын бэлэмнэтинник. Онтуган били бултуургар элбэх туойуну берер буола бу. Бэлэмнэнии үчүгэйи кэтэһэҕин. Ханнык түгэнтэнэн ордук астанахан били Тэмин бэйэм бэйэм холобур бэрэттахпына да били киһэ борук-сорук күн киирэн эрэр костер оннугар итии чэй иһэ олоробун. Холобур мин онтон олох олус астынабын. Биһи мин бултуу туохтан буоллаана дьэ бу дуоһуйуу диэн маннык били булт булт киһэ бу күн бүтүүтэ бултуу сылдьаҥҥын били күөс буоһутун кэтэһэр. Дьэ бары ким эрэ араанайыттан кэллин бултаан кэллин күөс буоһа турар. Дьэ бу күөс буоһан дьэ хайыырын кэтэһэҕин дьэ хаһан ол туһа дьэ били күннээҕи сылдьыбыккын кэпсэтэҕин ким эрэ бултуйдун бултуйбатын да куоттардын да сыыстан быһапты дьэ ол именно ол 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 момена бу күөс буоһутун кэтэһии дьүбүн күөс буоһар дьон билигин дьэ сылайбыт киһи дьүбүн аһыыбыт дьэ күннээҕи туохун ол момена ааман дьэ дуоһуну биэрэр буоллаа дии Бултааһын диэн кэрэни билэр түгэн диэн этиэххин сөп дуо? Конечно. Оттон бу туохха олороҥҥун куоракка олороҥҥун эн бу айылҕаны эҥин үчүгэйдик күн таххыытын туох хайатын билбэт буолан. Онтон буоллаҕына бултуу бардаххына эн дьэ бу айылҕа олорон халлаан ырдыырыттан күн киирииттэн бу сырдык хараҥа күн таххыыта диэн ол айылҕа олорор буолар. Дьон олороҥҥун били арааһынай көрөҕүн кыыллары көрөҕүн Элбэҕи көрөн. Холобура, бу трофейнай бултан көрүөхпүттэн мин элбэх били кыыллары туохтарын чугастан көрөн. Именно били сыалбыт эрэ кыылбын дьарыктанар буоллаам дии. Ол быыһыгар атын элбэҕи көрөҕүн. Атын кыыллары көрөҕүн, просто айылҕа дьиктитин көрөҕүн. Ыраах хайаҕа дьаҥын просто ырааһынай айылҕа дьиктитин Камчатка сылдьан көрөҕүн. Просто бу хараххар маннык олох буурнай туохтаах айылҕалаах ол Камчатка. Туохха Кавказка сылдьаммын маҕан тууру көрбүппүт. Редко көстөр дииллэр, олох маҕан туур, ону маҕан тууру бултаабаттар эбит, көрөллөр эбит постоянно. Олох улахан хаастаах модьу отуу көрбүппүт. Оннук киһи көрөрө, ол иһин буоланнан барыта айылҕа туһун көрөрүн кэрэ буолла дии. Били айылҕа да бары этэллэр оттон киһи айылҕаҕа чугаһыыр диэн онно били айылҕаҕа чугаһыыр кэминэн именно булт кэмигэр сылдьан көрөҕүн. Бултааһын диэн холобура 15 күн хайаҕа сылдьаҕын, онтон биирдэ там бултуугун. Ол атын кэмигэр били сылдьар буоллаан бултааһын ньыма миэнин холобура аҕыйах ол түгэн буолар. YouTube каналын туһунан хайыгын да, кэпсиигин да? Оттон бу биһи сонор кулууп тэрийбиппит 25 сыла буолар, онно ол кэм киһигэр элбэх материал мунньуллубут курдук урут та мээлэ устар этибит видео хороон ото били устуубут дигинэн аҕыйах гынан баран мээлэ уһуллубут материаллар элбэхтэр уонна кэнники хырыыларбын игин эмиэ устаһатыыбын ону били таах хаалан хаалаары гынна диэн Уонна бу хайаҕа хайдыбыт моменнарбат иһин устулаабыттан хайыахха диэннэр. Дигинэн биһи хана бары кистэнэр дьоммут эбит бу биһи кулууп дьоно барыта ханна да дьоҥҥо кэпсээмэ, мээлэ кэпсээмэ, кистэнэн кистэнэн кэлэн оны сааһырын бардыбыт уонна билин аҕай хылына хайаатахпытына бу дьон онно кырдьыбыттара дуо диэх курдук хайыахтара диэн билигин кэпсээбэтэх хаан кэпсиэхпит диэммит бу YouTube канал аспытым ол аспытым буллаана куорат булчута диэн ааттаабытым Экстремальнай ырыалар. Оу, бүттэ. Биир табаарыспыт айанньыт диэн суруйааччы табаарыстаахпыт, ол былаан уруккаттан били суруйларбытын кэпсээн оҥорон суруйталыыр этэ уонна урут кинигэ таһаарбыт куорат булчуттара диэн били тыаттан дэриэбинэ кэлбит дьоннор куорат булчуттара диэн онон хайаан били куорат булчута куоракка олохсутун ыраатта диye били иһин тыаттан төрүттээхинэ били онон куорат булчутун ырыылар диэбит курдук били ырыыларбытын дьэ мунньан дьэ монтажтааммыт дьэ бытаан да буоллар хайаан таһаартыахтаахпыт. Билэн хастык бастаан кус киинэтин таһаартыахпыт бу күннэргэ бэлэмнэн сылдьаллар. Истиэтэ уонна то ырыыларбытын оннук төһө табыллан бастаан ол чубукулаабыппытын сылдьыбыппытын дьэ барыта монтажтанан оказывается туохха YouTube канал биэдэ хокуоннардаах эбит ыллын да киһи оҥорбот онон дьэ ыксаабакка ол баарынан оҥорон хайаан иһиэхпит уонна төһө оҥолорунан таххан иһиэҕэ бу 2009 сыллаахтан интэн тэһин материаллар того биһиэнэ били ютубка наанан уһуллубут киинэлэр буолбатахтар мээлэ маннык уһуллубут киинэлэр буолла оннук тыыннаах видео буолла наоборот үчүгэй ба оннуктар өтөн түстөрөн бутунна качествота деген ону дьэ хайда баарынан Спиридон Спиридонович ютуб каналыгар хуттарын Куорат булчуттара. Куорат булчуттара диэн? Куорат булчута диэн. Куорат булчута. Куорат булчута диэн хатахтаах. Оны да аяқ киинэ пока таххыбыта. Окей. Оннук хаҕалааммыт ол син кылларынан баран иһиэхпит буолар. Бу кэпсэтии түмүгүнэн туох дии санаатын маннык подкастка ыалдьыттаабыккыттан? Оттон бу ыалдьыттаабытынан туох диэн. Бу конечно социальный сеть сайдыы бара турар. Дьон били элбэҕи ютубу элбэҕи көрөр-истэр уонна били дьоҥҥо элбэх информация туохтук тиийэр били наҥалаччы көрөр интэриэдиккэ интэриэһинэй диэн уонна ити этэргэ дылы бу саҥа булду саҥа направлениены ити пропагандалаары диэн санаалаахпын. Эһиги аналгытын элбэх бу мин көрөрбүнэн элбэх саха эр дьоно көрөллөр. Сөптөөх аудитория диэн буолуо. Онно били именно бу ханна эрэ дьэ оҕолуу баар эрэ дьон бултууллар иһин буолбакка били киһи барыта тиийэн бултуур диэн. Уонна киһи барыта трофейнай булчут буолбаккынан баран били дьон өйдөөн эдэр дьоннор тиийэн хайдан баран иһэллэригэр сөптөөх дии саныыбын. Ол ону бу видеоны көрөннөр маннык дьоннор бааллар эбит диэн эптэ сахалар хаҥалыы хайдан бараллар эбит. Ол туһуламмыт буоллун диэн санаатым. Махта. Уонна дьоҥҥо баҕа санаа булчуттарга, саха дьонун олохтоохторугар. Оттон саха дьоно бу саас кэлиитин сааскы булт бары күүскэ кэтэһэллэр. Ол сааскы бултара сырыылаах буоллун, үчүгэйдик бэлэмнэнэн бултаатынар. Оннуктан бу бары саха дьоно сааһа кэтэммит саас кэлиитэ тымныы кэнниттэн барыта үөрүүлээх буолар. Онон бары доруобай. Үчүгэй арыылаах буолла. Спасибо, ребята.